Bible ca hi saupi in ka van rel la. Kan lung i pian khawhnak dingah mu hmun thum ah ka rel lai. Pakhatnak hi Rom dal sarih caang 14 in ka rel lai. Rom dal sarih caang 14 Bible ca ai putmi nan kau sual ah ka van in hngak ta hna lai. Ka van rel ko lai. Nawlbia cu thlarau lei thil a si, cucu kan hngalh ko. Sihmanhsehlaw kei cu tisa mi ka si, sualnak sal ah aa zorh in zorhmi ka si. Sualnak sal ah a zorh in zorhmi ka si. Ka tuahmi hi a sullam ka hngal kho hna lo, zeicahtiah tuah ka duhmi kha ka tuah hna lo i tuah ka duh lomi tu kha ka tuah hna. Tuah ka duh lomi ka tuah tikah hin cu nih cun nawlbia cu a hmaan ko ka ti ve ti kha ka langhter. Cucaah thil a tuahtu ngaingai cu keimah kha si loin ka chung i a ummi sualnak tu kha a si. Ka chungah hin ka minung sining ah hin ṭhatnak a um lo ti kha ka hngalh. Zeicahtiah ṭhatnak tuah duhnak kha ka chungah um hmanh sehlaw ṭhatnak cu ka tuah kho lo. Tuah ka duhmi ṭhatnak kha tuah loin tuah ka duh lomi ṭhatlonak tu kha ka tuah tawn. Tuah ka duh lomi kha ka tuah ahcun cu nih cun cu thil a tuahtu cu keimah kha si loin ka chung i a ummi sualnak tu kha a si ti kha a langhter. Cucaah thil umtuning cu hitin a si ti kha ka hngalh. A ṭhami thil tuah ka duh tikah khan ṭhatlonak kha ka pawngte a rak um. Ka chunglei mi cu Pathian phung ah khan aa lawm. Sihmanhsehlaw ka chungah phung dang a rak um ve kha ka hngalh. Cu phung cu ka lung nih a ṭha a timi phung a rak dotu kha a si. Cu phung nih cun ka pum chung i rian a ṭuanmi sualnak phung sal ah khan a ka ser. Mi lungrethei ka va si dah! Thihnak i a ka kalpitu pum chungin aho nih dah a ka khamh khawh lai? Pathian lawnglawng nih kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin a ka khamh lai. Pathian cu lunglawm in um ko seh. Pathian cu lawm ko usih. Ka van palh sual. Cun Filipi dal hnihnak Filipi dal hnihnak caang khat in ka rel lai, caang li tiang. Khrih chung i nan nunnak ah khan an ṭhawnter hna maw? A dawtnak nih khan nan hna an ngamter hna maw? Thlarau he hawikomhnak nan ngei maw? Pakhat le pakhat nan i daw maw? Nan i zaangfak maw? Kan fial duhmi hna cu hihi a si, lungthin ah i khat u, pakhat le pakhat i daw u, lungrual tein um u law kaa lawmhnak hi tlinter u. Pakhat le pakhat i entainak le mah pumpak thangṭhat kawlnak kha nan lakah umter hlah u. Toidornak lungthin tu kha ngei cio u law midang nakin ka ṭha deuh tiah zeitik hmanh ah vaa ruat hlah u. Cun midang duhning kha hmuhthiam i zuam u law nanmah duhnak lawng kha ruat hlah u. A pathumnak cu Matthai dal ruk kan rel lengmangmi Bawipa thlacamnak kha si ko i kan hngak ti hna lai lo. Vancung khua i ummi kan Pa, na min thiang cu upat si ko seh, na pennak cu rung tlung ko seh, vancung ah na duhnak an tuah bangin vawlei cungah hin tuah si ve ko seh. Kannih Khrihfabu hi Pathian nih a kan dawt tiah ka ruahmi cu technology lei ah hin tlawmpal hawi dang nakin zapi nakin hi ti ko seh kan sang deuh vak tiah ka ruah. Covid lio ah khan zeitindah kan um ne lai kan i pum kho lai lo kan ti lio ah Zoom in pumhnak an van kan tuahpiak i kan fale nih Zoom in kan i pum hna i kanmah lawng hmanh si loin Laitlang lei in minung tampi nih Zoom khan an kan pumhpi i kan i nuam ngaingai kha lio kha kan i nuam ngaingai ka ti tikah biakinn ah kan i pum kho lo nain Zoom in kan i pumh caah Laitlang lei zong tampi an van i pum tawn. Live stream hi sapa bik hna nih cun na tuah kho bal la lo a kan ti nain vei voikhat Detroit kan kal lio ah pai pa le tihin kan sin ha le nan tuah kho bal la lo ti nain kan zuam le live stream kan van tuah i kan tuah khawh tikah kanmah Khrihfabu lawng si loin mi tampi nih a rak ngei lo ve mi nih hin atu i online in kan thlahmi hi an rak kan pumhpi ve. Cun kan Khrihfabu ka dang ummi pawl zong an rak kan pumhpi ve. Le online in live stream kan thlah tikah kan phungchimmi te hna pawl hi kan hlasakmi vialte zong hi an rak kan zoh dih. Kanmah le kanmah zong kan i zoh, midang zong nih an rak kan zoh i zarh khat ah hin 633 a hlan deuh hawi dang live stream an rak ngeih lo lio le bang ah khan cun 900 hna in an kan zoh ve cu mak ngai te ka ti. Le kan phungchimmi le kan zeizong vialte hi zapi nan rak le anih kha cutin na chim ka ti kha na siam palh ṭung ti si, keimah zong ka telephone in ka set tawn, kha lio na chimmi kha na palh ti hna khan van ka ti tawn ve le cucun pei si ko cu tiah kan i ti lengmang le cu ṭha ngai. A cheukhat le bang nih cun kan phungchim a ṭha deuhmi hi an rak khat, an rak tan le cucu YouTube ah an ṭin le cu YouTube an ṭinmi cu he tiah an rak kan zohpiak ve tawn le kap khat lei cun ṭha ngai ka ti. Cucaah cucu zeidah ka chim duh ti ahcun keimah kong hi si. Hiti phung ka chim tikah kanmah Khrihfabu kong lawng si loin zapi huap in va si kho selaw Laimi nih hin va zoh ve hna sih ti saduhthahnak he kei chim. Cucu a zoh cun va zoh la lo dawh mu. A zeimaw caan i kan chimmi hi cu thongkhat thong hnih zohmi zong cun va um ve YouTube ah khan. Sihmanhsehlaw ka chim duhmi cu hi ka kan chimmi hi kan Khrihfabu nih a cuticun i ruah ding ka te kan i ruah ding kanmah a kan ti cu a kan ti ti kha ruak lo tuak lo ding. Keimah caah cun atu ka chimmi zong hi a ka zoh te dingmi Laimi ca kan dihlak in ka chim ti kha rak ka ruahpiak u law ti kha sawm kan duh hna. Online ah kan zoh dingmi he cun YouTube ah kan zoh dingmi he ti kha cucu hmasa bik ah van chim ka duhmi si. Ka phungchim dingmi vei a sullam kan theih khawhnak dingah ka naupa Zungbawi kong kha tlawmpal te van chim ta ka duh. Zungbawi hi vei a va thi cang i a nun lio ah khan a fale daw tuk hna i atu zing dawt le bang khi mi pom hmanh a kan setsai lo caw. Ve an pom ah hin an hrawk la ti ma phan hnga dak kan pom la kan ti siang setsai lo. Khon tu khan um pa tawn rua ka ti. A fale kha dawt ngai hna le a fapa hong chuah tikah hin bawi vel ti si le bawi vel cio hlei a ti le a fapa zong nih khan an i thu ngai an pahnih te hin an nu kha rian ṭuan ve tikah khan a unu zong va si ko seh, a fapa zong va si ko seh, a faniang zong va si ko seh, an i daw ngai hna le an um kal ah hin zoh an nuam ngai. Khoi khi thlacam an va kal zong siseh, kan inn kan len zong ah an pa farual te khan an ra le kan hei dawt ngai ngai hna. Vanchiat ah a kan thih tak. A kan thih tak le keimah pumpak in ka lungre theihmi cu a fanu le hi cu anmah pahnih tein si le a fapa bawi vel hi zeitindah um te hnga aw ka ti. Ai dawh tukmi, ai tlaihchan tukmi, ai pom cawi pengmi, an um kalnak zong ah ai tuah pengmi a fapa hi zeitindah um te hnga ka ti, ka lungre thei ngaingai. Body view kha kan zoh lai kan ti i he a fale zong cu hon ve ding si, ka lungre thei tuk, a fale an tuar tuk hnga maw ti kha ka ruat. Kan vong kal le zungbawi cu ṭha tein an rak ṭap, a ruak kha mu vei shoot he zei he a hmai zong kha amah original bak si ko. A sam zong kha zei si dah kan rak thuh hnga, daw ngai in amah ning te bak kha si. A fapa nih cun a van zoh le a tongh ta, a biang he tongh ta, a sam a tongh ta, a angki tongh ta le a kal tak ko. Zungbawi a pum bak a si. A rak i pomnak, a rak i cawinak, an rak i kuhnak, an rak i rehnak pum bak kha a zoh le a kaltak ko. Ka lung a pianmi, hlan lio zongah kan rak cawn lengmangmi, kan rak theih lengmangmi, hi pum hi duh awk tlak a rak si lo. Hi pum sawsawh hi cu zeihmanh a rak si lo. Phungthluk bia dal sawm le dal khat cang 30 bia kan chim si ahcun kan i dawhnak te hna hi a va ziam khomi, kan iang te hna hi a va rawk khomi, hi pum hi cu thlarau kan hei ti le nunnak kan hei ti le a nunnak le a thlarau a dih ahcun zeihmanh a si lo. Nihnih chungah zungbawi cu a fapa nih khan a pum cu zeihmanh ah a rel lo. Nang le kei nih kan hei dawt tukmi, kan hei ṭamh tukmi mu. Zungbawi zong cun hei ṭamh tuk ve ko cu. A angki hna cu keimah angki hna kan dawh ṭhat deuh cu. A necktie hna keimah necktie hna kan dawh ṭhat deuh cu. Cu zong ah cun thi deng i kan ṭamhmi kan pum hi a thlarau ka ti hnga maw? A sining ka ti hnga maw? A lungthin ka ti hnga maw? A nunnak ka ti hnga maw? Ma cuti a um lo ahcun zeihmanh a rak si lo ti hi ka rak i fian ciami kha ma cu ahcun kai fiang chinchin. Cucu hitin van tiu sual ṭha hnga maw ka ti. Pengpeng nih zeilo kan theih khawhnak dingah a van ka piah piak lai i zeitluk dah a si. Mirang te nih I an ti le mu, keimah tiin ka hei leh le keimah hi a tling lo ngai. I ka timi cu Cung Lian Hup ti van si ding lo keimah hi. A ngaingai te cu Cung Lian Hup hi ka pum hi si lo. Hi cu Cung Lian Hup pum a si. Zungbawi hawl ka chim si ahcun a fapa nih a rak duhmi, a rak dawtmi, a rak tlaihchanmi ai pomnak kha a pum a si lo. A zeidah a rak tlaihchan ti ahcun a thlarau ka ti hnga ba zeidah. A sining kha tlaihchanmi cu si. Le kan nih kan ruahnak ah hin atu ah hin zei kan ti hnga, hi ka dawt kan rak timi khi kan pum hi kan i dawtmi si lo. Zeitluk hmanh i ai dawh ko zongah kha na dawt lo ahcun dawt lo bak si ko. A pum kha si lo. Ti kha kai fiang ngai. Cucaah cun Mirang holh i my timi khi ka tiah ka hei ti le my nose an ti ahcun ka hnar. Hi keimah ka si lo cu. Keimah i a hnar dawh a si cu. A si ka si ka thlarau i a hnar si. Ka chung a ummi a hnar si. Ka mit te hna hi keimah ta asinain keimah ka si lo. Ai a si lo. Ai hi ka hman lengmang la. Atu ka phungchimnak ah hin mu. Ziah ai hi thlarau pakhat in ruat u. Silole sining pakhat in ruat u. Nunnak pakhat in ruat u law. Ka pum atu nai ka chimmi zungbawi pum kha a fapa bawi vel nih a duhmi a si lo zia kha thlarau um ti lo ahcun a ai kha um ti lo ahcun keimah kha ka um ti lo ahcun khakha ka pum kha cu zeihmanh san a tlai lo ti kha chim ka duh. Cucaah kan i tlaihchanmi dawt kan i dawt taktakmi cu kan thlarau hi rak si. Kan sining hi rak si. Cucaah kan upat hnu zongah kan nupi le kan va le kan dawt pengmi hna khi an pum an i dawh ruangah a si lo. Cun zei kan ti lai, an tar lo ruangah a si lo. Mino te bantukin an biang hna i no serser tein um ruangah a si lo. Kan pum kan biang hna a kor i cun kan i dawh lo zongah kan i tlaihchan pengmi cu kan kan thlarau te kha kan i tlaihchanmi si. Vancung khua a kai dingmi zong hi a ai kha si, a pum kha si lo. Vancung khua a kai ti ding zong ah hin atu i kan ai hi a kai la. Atu na sining kha kai ko la. Na ṭhat lo si le na ṭhat lo ning na kai la. Ziar na ngeih si le na ziar ngeih ding in kal la. Cucu kan thei tawn lo le kan nih kan ruahnak ah vancung khua kai lai cun Pathian nih hin hi kan kan ai hi kan pum si lo mu, kan thlarau hi a thlen te la le mi ṭha ngai an cu a kan chuah te la tin kan ruah cu si lo. Mi ṭha ngai chuah dingmi khi si u si law thlen zong kan hawa lo cu, zumh zong kan hawa lo cu, Pathian nih cu pe kan thlen viar ko la cu. Sihmanhsehlaw atu nai ruah bak tein na sining te hi mi na ti ning hei ti ko ning, a chiat a chiatnak lei ka chim hmasa la mu. Mi na ti ning, mi na volhpamh ning, mi cungah lungthin na ngeih ning, mi na thangchiat ning te khan na kai ko la. Pathian nih an thangchiatnak hi a si deuh lo hi. Na zum ko nain, pastor zong na ṭuan ko nain mi na thangchiat mi hi ṭha lo ti hi lah kan thlak te ko la. Thlen ding a um lo ti kha chim ka duh. Ka thilri hi a ṭuan ma ṭuan lo dah ka van pengpeng ka ta a ṭuan lo, zaangfah tein van ka thlen piak tuah. Hihi ai ka timi kha thlarau si, Bible ca ka relmi khan ka van hrilhfiah hmasa la. A cung le tang khi ka ti le zaangfah ten peng pahnihnak van ti ko, fian deuhmi pakhat um rua tiah ka ruah. Aw ma hin fiang deuh rua. Phun hnih in a um. A tang hi atu nai Rom dal 7 caang 14 24 ka relmi kha a si. A ṭhalomi thlarau mu, kan chungah a ṭhalomi thlarau um ve cu. Cucu Rom nih ṭha tein a chim, tunai ka relmi fiannak ding ah khan ka timi si. Cu thlarau cu pakhatnak ah tuah ka duhmi kha tuah loin tuah ka duh lomi tu kha ka tuah. Mi thangṭhat cu ka duh ngai ko cu. Sihmanhsehlaw ka tuah kho lo le mi thangchiat bak kha ka va chim. Keimah zong ka si ko la. Cucu mi an ṭhatnak hei chim ko lo i a zeiti khin dek cuticun dah um ko cu ti lengmang. Nungak tlangval lio hin ka theih tukmi si ka kha ka chim tawn. Nungak kan len hna khin midang nungak dawhnak kong chim cu an duh bak lo. Ka test tawn hna le ani khi ai dawh pah eh van ti zawh khin, ah ai dawh ko na cucun um eh, a nu le pa ka rem hna lo eh ti maw, cun dawh um ko cu ti kha ti viar si. Tlangval zong cu ṭhiamṭhiam si. Chawdawr kong zong ah cu ṭhiamṭhiam si. Khi hna dawr khi man a din ti zong ah cu zawn cu a din nan cu cu fak ve ko ti kha si. Muidawh zong ah zeipaoh zong ah khan tuah kan duhmi thil tuah loin mi tuah lo na tuah lo mi tu ṭhatnak tuah loin ṭhatlonak tu kan tuah. Ṭhatnak kan tuah kho lo ti kha atu i Paul nih a van chim thluahmah mi si caah a donghnak ah cun kanmah te lawng hi cu milung rethei kan si a ti. Wretched man that I am, miserable man that I am tiin a letmi zong an um. Milung rethei sawh khi kan si lo, zaangfah awk tlak bak khi kan si kanmah te lawng cun. Cucu kanmah te lawng in cun zaangfah awk tlak kan sinak kha Baibal nih ṭha tein a fianter i sinain kapkhat lei in cun ma cucu Wretched man that I am, zaangfah awk tlak kan simi cu Bawi Jesuh Khrih nih kan chung i rian a ṭuan i Bawi Jesuh Khrih khamhnak kha kan co i Bawi Jesuh Khrih kha a sining kha kan pemhmi kan zumhmi e hi pei si ko hi ti kan i fian hnu ahcun a dawtnak in kan hna ngam. Na hna ngam lo ahcun na thei rih lo tinak si. Zeitluk in ka hna ngam na ti zongah zeimaw te ah na um rih siah khan cun na co rih lo tinak si ko. Pakhat le pakhat kan i daw cucu Paul nih a timi mu. Kan Khrihfabu pakhat le pakhat kan i dawt lo si ahcun aho dak a co rih lomi kan um tinak si. Ka tuak ding si. Pakhat le pakhat kan i zaangfah. Nan i zaangfah maw? A kan ti kha ah. Zaangfahnak kha cu kan ngeih pah ko rua ka ti kan Khrihfabu ah hin. Zeimaw zeimaw zawn ah cun si ko seh ti hi kan nei pah ko rua tiah ka ruah. Lungthin i khat u a ti. Lungthin kan i khat deuh lo. Ai khat lomi kan fonh khawh i kan i khah ahcun cucu kan co a comi kan um. Meeting kan tuah ai khat lomi kha lunglawm tein kan ṭuan khawh ahcun khah hi si hi ti kha ti awk a um. Lungrual tein kan um. Pathian dawtnak a theimi nih cun mu a tanglei kan tuah khawh lomi kha vialte kha Bawipa Jesuh thawngin a kan khamh khawh lai tiah Paul nih a timi kha Bawipa Pathian cu lawm ko u a timi kha Bawipa Jesuh thawngin a kan khamh taktak tiah nai fian ahcun mi he lungrual te um zong khan kan i zuam awk a si. Entainak um la lo ti. Kan Khrihfabu ke cu ka hei ruat tawn cu entainak kan neih le neih lo te hna pawl hi mu ka ton ka hmu tuk lo entainak um le um lo um rua lo tin ka ruah kan chuah hnu te ko seh bu kan i ṭhen hnu te ko seh bu ṭhen hlan ka cu um ko la bu ṭhen hlan kong ka chim lo mu bu ṭhen hnu kong pumpak thangṭhatnak kan kawl maw kan kawl men la keimah hna ka kawl men la pastor ka si caan pumpak thangṭhatnak hna ka kawl men la mi nih van ti hna seh ti zong ka hei duh deuh sual men la nanmah cio zong ruah ding si ko na kawl sual ahcun ah zeitindah a si ti kha ruah ṭhan ding si midang nakin ka ṭha deuh tiah kan i ruat maw ah khi hna nak khin cun kei cu ziaza zong ah ka ṭha deuh ko cu anih khi dawh zia ṭha lo deuh ko cu Pathian zong ka duh deuh ko thla zong ka cam deuh ko tiah kan i ruat sual maw kha nai ruah a si ah khan cun a tling deuh vak lo ti kha ruah ngaingai ding a si ka ti kanmah duhnak lawng kan ruat sual maw midang nih zeitindah an ruah ve midang seremnak zeitindah um ve keimah seremnak lawng hi an kawl sual maw nu pum ah kan hnulei ah ka chim cang ṭhutnak hmanh khi aw mi seremnak te an kan kawl piak ahcun ṭha ngai cu zingzing nu le pa he nu pum ah an nih hi mi seremnak kawl hna kaw alai macer bak ah hngauhnak um mi lo mi bak ah an ṭhu ko an ke te ne thluan le mu thil hme te sinain khikhi mi seremnak kawl zong biapi ngai cu pumnak ah hin kei kei hei chim tawn vei Pu Tluang Hnin nih a ka chimhmi si le mu khi an min chim ah hin na li nen ka ti sual la ka ti Pu Tluang Hnin nih a ka chimhmi si le Faron nu pawl cu innka hram bak ah ṭhut an hmang ti cu ani kha Faron si le mu zia cu innka hram ah cun an ṭhut ti le phungchim ṭhat lo paoh leng zoh an duh ti cu leng zoh pa inn chung ṭhut pa ti khan duh ti cu kha kha Pu Tluang Hnin a ka chimhmi mu pumhnak hmanh ah hin serem deuh i ṭhut i a hnu lei na ṭhut i pakhat khat si sual si le ka chuak te la timi kan um cu cun zeimaw zeimaw zawn zong ah hin hawi dang an ti ko bu zong ah kei hi cu ai ti vei a khun rak kawl mi te kan um cu pum zong ah hin hawi hlan hna chuah duh lo i hawi hnu rumro hna ti minute 5 hrawng kha cu rak ti ko hna seh praise and worship hrawng cu rak sa ko hna seh ti mah duh lo nak lawng kawl hi kan um ve cu le hi vialte ruah tikah hin a ngaingai ti ahcun kanmah lawng in cun thil ṭha kan tuah kho lo i Pathian dawtnak taktak a thei i atu i Paul nih a ti ning in cun mu atu na i ka ka van relmi chungah khan zeitindah um tiah cun mi lungrethei ka va si dah thihnak in a kalpitu pum ka pum tu thihnak kal ding mi si caw ma cu chungin a ai te kha ka sining te kha vancung ah kalpitu ding Jesuh Khrih thawngin zeizong vialte ka tei khawh lai i atu in number 9 zong hi zulh khawh kai zuam lai ti kha Paul nih a ti cah dawh cucu Pathian cu lawm ko hna usih a ti cu. To God be the glory ti si Mirang holh. Cu Pathian cu lawm ko hna sih, thangṭhat ko hna sih tiah a ti lengmang mi hi kanmah ti lawng kan ti khawh lomi kha Bawi Jesuh he kan um tikah a cunglei khi nan i zuam awk a si tiah Paul nih a kan timi si. Pengpeng zaangfahnak tein van ka thawnpiak law. Cucaah Korin kuat khat dal 15 53 ah kan hmuhmi cu a rawk khomi hi a rawk kho lomi in thomh a si lai a timi kha a rawk khomi kan pum hi a rawk kho lomi kan ai ai khan thomh a si lai i a thi khomi hi a thi khomi kan pum hi a thi kho lomi ai khan ma cu ai cu thlarau kan ti nain kei cu thlarau nakin a thuk deuh manh khin ka ruah. Vancung khua kai dingmi hi midang si lo, kanmah bak hi kan kai la. Ai pum huam lomi pawl zong kha vancung khua kai pum huam te la te ruat hlah nai pum huam hlei la lo. Na nupi hi ai si peng mi zong kha vanchiat ah na nupi hi nan um sual si ahcun nan i si thotho la vancung khua ve nupi he kan i daw ngai te la ti rual a dang a kai la lo mi cu nangmah cu min a kai ko la cu. Khi thiamcotermi cu a si lai nain cu thiamcotermi cu ai si la lo tinak si lo cu. Thiam cun coter ko la cu. Na sualnak pi ka do amai mil ko lai cu. Sihmanhsehlaw nangmah ka cu nangmah na si ko lai cu. Keimah zong hi capo ka sai tawn. Vancung khua zong ka va sai te ko la. Kai zum lo. Capo sai hi mi kan nihter mi hna kan nuam ve cu aw. Ka ka sai te ko la dah ka ti. Amah belte tu cu ka capo ah hin mi thangchiatnak ka chim la lo, mi ṭhatlonak ka chim la lo, amah ai dawhmi te lawng ka chim la. Cucu tu cu kai timhmi si vancung khua hin mu. Atu i atu ka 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 lungtak te zong a si. Atu ah hin vei mah nupi kong hi chim ko selaw nan sinu he khin kan i mawhchiat lengmang mi a um ve. Vei khi zeimaw zeimaw kong ah hin ani kha bia tam le mu. Khi zong khi kan pahnih kan kai sual cun a bia zong tam ṭhiamṭhiam la. Cun keimah zong hi ka duh lonak ah cun ka ti ve ko la. Zia tiah cun vancung khua khan kan ṭha hlei la tinak um lo cu, kan sining pi cu pe kan kai ko la cu. Cucu cucaah cun a rawk khomi kan pum cu a si i a rawk kho lomi cu ai thlarau cu si. A rawk la lo cu. Atu i vei hi na lungthin hi a rawk hlei la lo cu. Amah ning dawh kal ko la cu. Cu ai cu atu na thlarau si caah vancung khua zong ah na ai cu aa thleng hleng lai lo. Atu na lungput te, na thlarau te hi vancung khua kai ding cu si ko. Atu na lungput te hi Pathian nih a rem lo si le hell lei ah an kuat te ko la. Ma cu tu cu si. Ka zum ka zum na ti ko nain, pastor na na va tuan ko nain, evangelist na na si ko nain, na lungthin put mi cu kan theih cu a ti te la le mi na thangchiat mi vialte mi kan theih cu. Pilpit cung na chimmi me cu kan theih cu. Kha cuang ah khan hell ah kal ko tiah a kan ti te men ko la. Khanak khan cu no Mathai dal 20 le dal ngai ummi kha ziah Bawipa kei zeruang thla vancung khua kai ve ti tikah nangmah kha thong ka tlak lio ah do rawl na hong ka pek cu cun kai ve ko ti hna. Midang tu nan ti te la le kan di te pawl hna he hell lei hna kan kal te men la chim awk ṭha lo. Cucu ruah ngai ding si ko. Pakhat pa na cu ziah Bawipa kan theih ṭung lo ti le a ka rawl ṭam lio rawl na ka pek kha ti ko cu. Evangelist ṭha ṭha, phungchim thiam ṭha ṭha, pastor ṭha ṭha hna he kan lungthin put a fel lo, kan lungthin put a chiat khat ahcun aw eh pastor na va ṭuan ko na no na nekta he ne zei he he le kal ruahmah ko ti hna in kan ti te men ko la cu. Van ṭhat ah vancung hna kan vai ton sual i kan nupi le hna an kai lo sual belte si le sik ding hna kan ngei ti lo cu lawng lawng cu si. Cucaah pastor an si zongah, evangelist an si zongah, a pianthar tuk zongah pumpak thangṭhatnak lawng na kawl i midang nakin ka ṭha deuh tiah naa ruah ahcun na ai cu mi lungrethei taktak a si. Cucu keimah bia si lo mu. Paul nih a chimmi bia si. Keimah zong hi pastor ka si ko. Sihmanhsehlaw keimah pumpak thangṭhatnak lawng hna ka va kawl i CBC USA GS lawng hna ka va duh i ka vai cuh ṭul mal i a si kho na lo hna in me hna ka va tuah i kha khan cun mi lungrethei taktak ka si. Wretched that I am timi kha. Atu ah hin hiti zoh i a lenglang i a lungre thei lomi te lawh ṭung i a chunglei i a lin i a linmi kan tampi cu khakha kan i theih tawn lo. Le cucaah cun ruah ngai tawn ding ti ka ruahmi cu Pathian kan biaknak ah hin hnangamnak taktak kan nei maw? Pathian kan biaknak hin hawi he serem tein kan umṭi kho maw? Biaknak ah hin cuhnak hei ti ko selaw methlak ngaingai cu selo dawh methlak methlaknak hi voi hnih MIT ah hin ka tong bal Bible sianginn ah hin mu a voi khatnak ka tonmi cu kan principal Dr. Ena Mese pa a chuah lai hin si kei kha academic dean ka si kan cazin um ve cu ahcun search committee timi an um. Principal a kawltu ding committee timi an um le cu committee nih cun criteria pakhat an van tuah. Tutan i principal a si dingmi cu PhD degree a ngah lai, hika MIT ah hin kum cuzat a ṭuan bal lai, cun reverend a si lai, cu bantuk a ngei lai timi kha paruk pasarih pian tuah. Ve ah hin principal a dih tikah hin 65 a luan lai lo timi an van tuah. Cu ah cun an van kan kawl le Kawlram chungah paruk an kan hmuh. Men van thlak ciammam le me zakhat chungah 82 ka hmuh cu ziathla ka theih ti ahcun kha Board of Trustees an secretary ka si cu hnu ahcun kan cazi nu he cun cu rak tuah u ti si le 82 ka hmuh le ka hawi dang kha panga hrawng paruk hrawng an hmu cu ka si bak cang la tin kai ruat cu asinain an hei ka zoh le an ka duh lo search committee nih khan principal dingah an ka duh bak lo an ka duh lo nak a ngakchia tuk ti zong si ko la a biachim le capo hna sai tuk ti zong va chim men ko la an ka duh lo le 65 a va tling te dingmi Simon Pau Khan en bak khi an criteria a luanmi pa an va thim ko cu a va thim le ziamen an thim ti awk zong ṭha lo ka ruahmi cu mei hi ka thin hna hang hnga maw ka ti ka buai hnga maw ka ti ka buai ka ruat le ah zei Pathian rian ṭuannak ah hin za thu zong a um lo post zong a um lo lahkhah hmanh ah hin niam taktak in kan pekmi a cu i principal ka va si lo ruangah ka thin a va han ding cu ka ti le ka zei te hmanh a poi lo ka zei a poi lo mi kha an khuaruahhar ngai ka hawile pawl nih hin le khakha phundang i ka chim si ahcun va huat ding nak hi sapa khua nih ni principal sila kei hna ka ngah lo le sapa khua nih ni he tiah ka va doh la le amah lo in ka va um la tina ka ruat ni mam lo zeitin thla ka bawmh khawh la ti ka academic din thiam thiam ka si le he kan i bawmh amah he do ngai kum li chung hei chim nolh ko ning law Sangun Ling khi keimah nakin a junior deuh hoi cu tampi a junior nain an van kan ti hoi le an ka duh hoi lo Sangun Ling tu an thim kei kha zeithlan ka duh lo ti kha ka ruah tikah hin zeithlan na ane chet si ti an ka hal le cucu ane chet ka ngei lo ti va chim ko ding mi kei nih cun ah phaisa hawl ka thiam lo tuk le ka thiam tak lo cu fundraising ka thiam lo tuk le hi nan ka thim sual si ahcun vice principal na hi fundraising a thiam mi te nan ti hau la tiah ka va ti sual le fundraising a thiam lo tuk le an ti le te si ko la sangun ling tuk i mah na ka zur deuh deuh mi an thiam ko cu na ngaihchia maw chia hlah Pathian nih hin kan lam ṭha ti kan tuak pa kan piak le Battle Creek na pastor hna khong ṭuan ko cu le kei chim duhmi cu khi minung kan sinak ah hin thil tampi kan ton ko nain ka thinhang seh va ti ka buai seh va ti ahcun va buai ding le thinhang va ding zong khi va um ko lai nain sihmanhsehlaw atu nai kan chimmi kan ai kan timi kan thlarau kan sining te a va ṭhat ko ah khan cun zei a poinak um khi pumpak thangṭhatnak lawng na kawl midang nakin ka ṭha deuh ti nan ruah lo tham ahcun a zei hme poi ti hi cucu ka tonmi chungin van chim ka duhmi si pengpeng zaangfahnak tein van ka thawn piak rih lo. Luke 17 21 ah Pathian pennak cu nanmah chungah pei a um cu tiah a ti. Nubu ah ka chim cang. Sinain atu zong hi chim ṭhan ka duh ko. Na thlarau chungah hin Pathian pennak um lo ahcun atu nangmah sinah hin Pathian pennak na ngeih lo nai nuamh setsai lo ahcun vancung khua zongah nai nuam hlei lai lo. Cucu chim ka duhmi si. Phunnak ka chim si ahcun atu ah hin vancung pennak chung na um rih lo ahcun vancung khua zongah vancung pennak chungah na um hlei la lo le hell ah na tla ko la. Zeiticun vancung khua zong na va kai zongah vancung pennak ah na um la lo cu na umnak cu hell ram ṭhiamṭhiam si la atu he nai khat ko la. Midang hmanh khi ai dang hlei la lo. Mi na rem lo mi zong na rem lo thau ko la. Pathian nih khan vancung an hong cang le na rem lo mi cu rem cang an ti hlei la lo. Cucaah cun vancung pennak ah a um tlak ding na si le si lo hi nangmah te kha i check ding si. Zeitluk in dah mi na rem, zeitluk in dah na ṭhat lo, zeitluk in dah mi he nan i komh, zeitluk in dah nan i dawt ti kha si. Midang nih cun an kan ti men lai. Keimah zong miṭhalo ngai nan ka ruah men ko la. Sihmanhsehlaw keimah le keimah kai thei ve, ka kai la maw kai lo ti kha mu. Cucu i ruah cio ding si. Na pennak tlung cang ko seh, atu ah khan na pennak tlung cang ko seh tiah khan kan van relmi kha mu. Kan Khrihfabu ah hin teh Pathian pennak kha tlung tiah nan ruat maw? Cucu serious ngai in ruah ding si ka ti. Kan Khrihfabu ah Pathian pennak a tlun lo ahcun na ruah i hi cu Pathian pennak a si deuh lo ti na ruah si ahcun vancung ah hin kan Khrihfabu hi va kai usalaw a pennak tlung hlei la lo. Zei maw zat cu hell ah kan kal la. Cu lawng ah vancung ah pennak um la. Hi ka i Pathian pennak um hlei loin kan dihlak tein cun vancung pennak cu kan ti kho hlei la lo cu. A pennak ngei lomi pawl kha hell ah kan kal te kho la, kai tel ve kho mu. Nathaniel pa te pawl ke te pawl na kan kal sual ahcun ka kha chim awk ṭha lo cu. Voikhat Hakha meeting ah kan rak kal hna le baka ka rak chim sual le an duh sasai lo cu. Dr. Muh Thang le kei hna hi hell na kan kal sual ahcun na ka ngai tuk te la tiah ka ti sual le Dr. Muh Thang na cun na tel nangmah tu cu na va kal zongah poi tuk lo ti le chim awk ṭha lo cu mu kanmah ti ka dawh kan i chek ve cu e kei ka lungthin put hi vancung pennak kaltlak a si maw ti kha cu ruah a hau. Zeicahtiah Bawi Jesuh Khrih nih dawh kan ti cu na pennak tlung cang ko seh tiah ṭha te a kan timi hi ruah lengmang ding cu a si ko tiah ka ruah. Keimah chimmi si lo mei hihi. Vei RCM siangbawi Francis an timi si a umnak hi ACC khua a um caah Francis of ACC tiah an ti. Daihnak kong na chim ah hin a ti. Na hmur nih cun a chim ko nain ruah ngai dingmi cu na lungthin chungah hin teh daihnak a um maw a ti. Kei ka ruat ngai ko. Laitlang daihnak kong lawng kan chimmi American Laimi hi teh kan dai maw? Laitlang ah Min Aung Hlaing na um dai selaw kan dihlak tein dai selaw a Laitlang zong ah cun tu kan va daih lo ning. Kan buai taktak. Falam le Hakha zong hi kan rem kho lo. Tidim chinchin cu ti awk ṭha lo. Eh, Pathian a duh cemmi kan kan i ti ṭung. A hlim cemmi ṭiokap minung kan si le Tidim zong an hlim ve taktak. Kanmah Hakha lei zong a biapi bik in Thantlang peng hna kan va hlim ve ning. Keimah zong cu Thau Bungtlang ka si le mu. Bungtlang Thau hrawnghrang kan va hlim ve ning le Pathian kan va duh ve ning. Dawn lei ralpel lei tlang lo hrawnghrang kan va duh ve ning tlangpi hrawnghrang. Sihmanhsehlaw makhi pawl khi le Tidim mihlim pawl khi vancung khua vai tong selaw kan vai do hnga maw ti ka ruat. Kan hmurka cun daihnak kan ti lengmang ṭung kan lung chungah le Tidim kan hei rem lo ning na tuak ngai ding a si. Kan Khrihfabu ah hin teh daihnak lawng hi maw kan chim kan lung chungah hin a dai taktak maw ti zong hi ruah ngaingai ding a si. A donghnak hihi Mirang holh in ai ṭial i Mirang vei kan fale pawl nih Mirang ca rel thiammi nih khan rak rel law pakhat pa John Hans Yoder an timi pa nih Pathian pennak kong a chimmi si. Laos le Vietnam pawl hi hmunkhat ah an rak um ti si cu. Le annih kha an ramri ṭhen awk ṭha lo an ti. Vietnam pawl zong hi Laos le an um i Laos pawl zong hi Vietnam le an um le hmunkhat ah an um le ramri ṭhen awk ṭha bak lo ti si. An ramri ṭhennak cu dah a si tiah cun an an innka i an tarmi rul nih a ngeih ti si. Vietnam lei pawl nih hin an rul tarmi hi Tuluk rul a lo deuhmi an tar an ti. Laos pawl nih hin India rul a lo deuhmi an tar an ti le cu lawng cun Vietnam pawl nih hi cu kanmah minung khika lei nih khin kanmah minung ti kha an i thei ve ti si. Pathian pennak zong hi cu bantuk cu si ti. Kan umtu, kan tarmi kan rul, kan lungthin put le kan tuahsernak nih hin kan hmur nih cun Pathian minung ka si, thlarau minung ka si kan ti ko lai nain kan tuahsernak nih khan Satan nih hi cu keimah ta Laos pawl nih ee India rul te si ko hi a ti bantuk khan Satan nih khan ee hi cu keimah ta si a kan ti ziar. Cu bantuk cun hiti kan umtu ahhin cun kan holh rel hna hi a va hrang ngai men ko la asilole zei kan ti hnga cu e kha kan ti men ko la nain kan lungthin put le kan ai ti nih khan a van chuahpi mi kha a van zoh tikah e hi cu Tuluk rul pei si ko hi ti thlarau nih e nang cu Vietnam na si ko hi tiah a kan ti khawhmi zong kan si. Pathian pennak kan timi hi kan lung chung i a ummi an timi ka si. Cucu Vietnam pawl nih an lung chungah kei cu Vietnam kan si ti ahcun Vietnam rul an tar ko cu. Tuluk rul an tar ko cu. Laos pawl nih kei cu Laos ka sin ti si le India rul an tar le cu kan tarmi kan rul tu kha a biapi deuh. Kan hmur hi biapi lo. Kan ka hi biapi lo. Cu nakin a biapi deuhmi cu kan ai ka timi kha biapi deuhmi si. Cu ai cu zeitluk in dah thlarau nih a kan pekmi Filipi dal hnihnak caang khat in caang li tiang ah a ummi kha zeitluk in dah lungrualnak kan ngeih khawh i zeitluk in dah midang nakin ka ṭha deuh tiah kan i ruah lo i zeitluk in dah mi zawn kan ruah i midang seremnak kha kan kawl timi nih hin a rul te kha ka timi cu si le cu rul te cu kan ngeih khawh cio si ahcun Pathian nih nang cu ka ta na si tiah an kan ti te la. Kanmah nih keimah hi Pathian ta ka si ti biatak tuk in thlarau ngeimi ka si kan ti nakin amah nih ka ta na si a kan timi hi a biapi deuh rua tiah tuzing ah tawi tein chim ka duhmi si tampi kai lo.